Otandi popi iidhila ya kundukidha oshitenya yina omailyo. Shitenya tayi kuutenya eta puka ondjila. Oshina elondodho lyasha. Omalondodho gamwe haaluhe haga kala omayinayi, gamwe ohaga kala omawanawa. Tashi vulika ngaa kegumbo hono owushiko nawa ndele etamu puka ondjila, oshina shoka tashiti. Ashike itandi shi fatulula, ileni nane mutu lombwele kutya otashiti ngiini. Oshikwawo, megumbo ngele otamuyi iitenya tayiya kutseyika, aantu etaya dhungu omalovu giilya. Omalovu giilya ndishi ohaga gundwa, ndele omalovu giilya ngono nande oga kale ga gundwa ongula shi takusha ogiikenga owala, omalovu ngono ihaga nuwa we koshitenya. Ihaga pewa oshitenya shiganwe. Oshitenya shoshikadhona tashiyi kuutenya, oshoka yamwe ohaya vulu okuya nande onondjupa yomalovu ndishi, ndele sho tamuzi megumbo ngono ta tumbu ondjupa yomalovu ndjono, sho eyi kuthapo pevi yo otayi tatuka. Nasho natango oshina shoka tashiti. Shitenya toyi kuutenya ndele sho mwayi megumbo omwaadha peelo lyegumbo pwa kombwa pwa kombekekwa, inapu enda nande ompadhi yasha. Kegumbo hono toyi kuutenya nasho shono oshina shi tashiti. Otashi vulika ngaa yena shoka ya hala okutala kungoye. Ishewe oshikwawo, ngele otandi popi iinima yinasha nuutenya natango, otashi vulika omuntu tayi kuutenya, ndele sho tayi kuutenya aantu otaya tumbula kutya omukiintu ngono okuna iikuutumbitho mbi hayi ithanwa omakalambila, nenge omulumentu ngono okuna iikuutumbitho mbi hayi ithanwa omakalambila. Otashi vulika ngaa puna oshidhila shasha shontumba sha kundukidha shitenya ngo. Iidhila oyindji ya kundukidha oshitenya itayi kundukidha owala oshitenya uuna oshitenya nee tashiyi kuutenya, ndele otayi kundukidha ngaa nee noshitenya sha thika megumbo. Shitenya nee ngele owiiyadha wuli komuhandjo, wa ningilwa omasigando wuli komuhandjo, ndele nee sho weke esiku limwe lyomomasiku pomasiga goye opwa tulwa oshina wo naashoka tashiti. Otashi holola sha ngaa. Yamwe otayeya nee mainbox, mepulakeni tufatululilane iidhila oyindji mbi ya kundukidha uutenya. Iidhila yimwe ihayi fatululwa, naashono muna okutseya oshino kutya opuna iinima yimwe yoonkuluhedhi nenge yomithigululwakalo ihaayi vulu okufatululwa.